poète Olivier, cet être chimérique qui, tout en racontant son beau rêve féerique, a trouvé le moyen de charmer quelquefois ce temps d'opéra bouffe et de drame bourgeois, par un de ces matins de soleil et de pluie, semblables à des pleurs que le sourire essuie, dans les 12 yeux battus des veuves de 20 ans, se réveilla tout triste, en dépit du printemps. Ce n'était pas qu'il eût, comme homme ou comme artiste, le sujet de se plaindre et le droit d'être triste. Au contraire, il avait, cet heureux Olivier, le plaisir délicat de se voir envier. Épris de vérité, d'art pur, d'exquis langage, il élevait longtemps ses poèmes en cage. Et, lorsque ces divins oiseaux de paradis, pour affronter l'azur, semblaient assez hardis, sur la ville pourtant bien inhospitalière, un beau jour, il ouvrait brusquement sa volière. Et c'était au palais comme au logis caché, et qui recueillerait ces doux oiseaux lâchés. La vie avait été facile à ce poète. Une fée, un peu muse, avait de sa baguette effleuré son berceau quand il était petit. Dès ses débuts, son nom vers la gloire partit, et c'est qu'un brick léger qu'un bon vent favorise. La chance lui faisait sans cesse une surprise. De l'argent quand sa bourse était vide, un succès, alors que du vieux spleen lui revenait l'accès. Et quand il était pris d'une vague tendresse, ou d'un confus désir d'amour, une maîtresse, dans les passionnés et gracieux romans qui peuplaient son passé de souvenirs charmants, les plus humbles faisaient comme les plus altières. Jadis, quand il rimait des vers sous les gouttières, enfant par l'idéal et le rêve maigri, déjà, dans son grenier plus d'un bonnet fleuri, montait pour l'égayer avec sa chansonnette, s'asseoir sur ses genoux et faire la dinette. Un peu plus tard, lorsqu'il se sentit fatigué, des grisettes qui lui trouvaient l'air distingué, et qu'il courut un peu le théâtre, une actrice se prit pour ses yeux bruns d'un violent caprice, et mit ses diamants au mont de piété, pour courir avec lui, libre, tout un été, et l'adorer, fourmi transformée en cigale, dans les bois de Meudon, en robe de percale. Il fit un livre, et fut connu le lendemain. Et dans un hôtel noir du faubourg Saint-Germain, sur un lit blasonné, le coude dans la plume, une duchesse lut le dangereux volume, et l'amour platonique et pur qu'elle rêva finit par une intrigue à la Casanova. Mais dans ces liaisons dont on prévoit le terme, il n'avait rencontré qu'un amour d'épiderme, dans lequel il avait plus donné que reçu, et qu'il trouvait parfois, cœur sceptique et déçu, pareil au piano de valse et de quadrille, décor banal ornant le salon d'une fille, et sur lequel, pendant un instant, par hasard, un bon musicien vient jouer du Mozart.